Håfa adai, guåhu si Ewi Taitano. Ya interesao yu' nu este na programa ya ya-hu bai hu hungok nu ya bai hu nå'i hamyo nu oportunidåt eyi para un sångan håfa nu eyi put i eksperiensia-mu, i siniente-mu put i gera nai sumaonao hao gi Vietnam. Okay. Håyi na'ån-mu? I na'ån-hu si Daniel Untalan Miranda. Ya ngai'an na mafañågu hao? April 8, 1949. Håyi mañaina-mu siha yan håfa nu i che'cho'-ña? Okay, i nanå-hu si Maria Castro Untalan. Machocho'cho' gi Marble Laundry para i militåt, Andy South ma ågang, way back. Si tatå-mu? Si tatå-hu si Juan Derotero Miranda, taotao Colorado. Måtto si tatå-hu guini gi tiempon gera. Ya sumåga guini pues umasagua yan si nanå-hu. Måtai i åmko' lao sumåga guini. Tåya' na månu tåtte para lugåt-ña. Ya håyi siha i mañe'lu-mu, i na'an-ña yan kao guaha nu na masetbe i sumaonao gi militåt, håyi siha? Guaha na påtgon, ai, hunggan, guaha na påtgon nu maolong gi militåt. Maolong gi militåt sa' ma draft yu' gi 1969 gin på'go humuyong gi eskuela, ni tåya' iyo-ku summer. Ma draft gi 1969. I che'lu Robert, ti siña ma konne' gi militåt sa' båba record-ña. Bråbu siña boy na i che'lu ya puru ha båba kinimalik. Pues ayu na tåya' na maolek. I tres famalao'an, i mañe'lu siha, si Irene Santos, på'go nai Santos. Irene Santos, Elizabeth Santos, and si Carmelita Anchangco. Carmelita Anchangco gaige sanlagu ni Fort Benning, Georgia, sa' retired sa' guaha. Pues mañåga nai Georgia. I otro dos che'lu manggaige guini. Si Elizabeth Santos, måtai sa' guaha, si Roquin Santos, fireman. Si Irene Santos, gaige guini todu yan i sa' guaha. Håfa siniente-ña si nanå-mu, tatå-mu yan i mañe'lu-mu annai para un saonao nu gi militåt? Tåya' lokkue' håfa siña ma sångan, yanggen ma draft yu', maopos, you know, yanggen ma draft yu', siempre humånao. Ni håfa na rason. Trust, you know, yanggen guaha buente na låhi gi gima' buente ti ma konne' yu' nai lao put i gaige i che'lu, pues, guaha ma konne'. Magåhet no sa' yanggen eyi draft, no, ti, tåya' no choice, tåya' no choice. Maopos hao. Pues håfa nu, amånu na umeskuela hao? Umeskuela yu' tutuhon, umeskuela gi Santa Barbara. Kindergarten all the way up to 8th grade. Pues ni munhåyan yu', humånao para JFK from 9 to 12. Lao ni måtto yu' gi 12th grade ayu tiempon gera ayu na esta tutuhon i Vietnam. Pues måtto na i katta na ma draft, kao ma draft yu' gi Army. Pues, fino'-mu nu eyi desde ma gradua, pues, tunåso' nu ma draft, tåya' nu che'cho'-mu ni each summer, no? Tåya', tåya' che'cho' ni håfa. Pues, amånu na mafañågu hao? Mafañågu guini, Dededo, Guam. Ya dumångkolo hao amånu? Dumångkolo yu' guini Dededo ta'lo. Pues umeskuela yu' nai, pues desde ayu ma draft yu', maopos yu' para sanlagu training. Håfa siha eksperiensia-mu gi tinituhon i setbision-mu? Håfa na klåsen training un risibi? Humånao yu' para Fort Ord, California, para basic. 2 months. Pues ni munhåyan yu' madåggo' ta'lo hulo' para Fort Knox, Kentucky for another 2 months para iyo-ku AIT. Pues ni munhåyan yu', esta ma sangåni yu' na para Vietnam yu'. Håfa bai cho'gue, tåya'. Pues mu leave yu' 30 dias åntes di humånao yu' para Vietnam. I ma sangåni yu' na bai report yu' gi Fort Ord, I mean Fort Ord, Oakland, California. Para u manhåyi yu' para Q, i todu i prosesu. Pues, Guaha na ti lulula' yu' ni bai hålom gi batkon aire, sa' hu tungo' na pagera yu'. Pues ilek-ña i pilotu, sa' guaha mås uttimo humålom gi batkon aire. Ilek-ña i pilotu, Leo, taotao månu? Ilek-hu Guam. Ilek-ña, estague' bai cho'gue para hågu. Bai na'tunok gi batkon aire. Ya bai na'lili'e' Guam. Sa' siña bai pon li'e' nai i tano'-mu. Lao ilek-hu, okay. Pues ayugue' bidå-ña. Ha na'tunok batkon aire, ya mulili'e' Guam. Pues tunas ha' para Vietnam. Pues ni måtto yu' Vietnam, maneskuela yu' 2 simåna. Combat training, ma ågang jungle training nai. Sa' ti hu tungo' lugåt. 2 weeks mafa'nå'gue yu' put claymore mine, automatic ambush, todu este trap, booby trap, siha todu. Mafa'nå'gue todu åntes di madåggo' yu' gi lugåt nai ni pon gera. Pues hu na'fanhåyan 2 simåna. 2 simåna ni ayu. Pues ayu ma pega yu' gi helicopter ya ma na'gupu yu' tåtte, huyong gi lugåt ni manmumumu. Lao, you know, håfa ta cho'gue yanggen manhongge yu' yanggen måtto aire-mu, måtto aire-mu, you know. Tåya' siña håfa un cho'gue. Pues tåya' na båba i ilu ni kao para u mapaki yu', o bai måtai, o para håfa. Hu cho'gue i che'cho'-hu nai, ya sigi ha' kada diha. Tåya' na hu hasso kao hunggan bai låla' pat bai måtai. Pues manonda yu' ga'chong-hu dos chume'lu, Marion, taotao Hågat. Pues manhamen nai gi ayu na kompania. Ekua' taimanu nai na ma pega dos mañe'lu gi un lugåt ni para gera nai. Usually unu ha', ti siña i otro. Lao anyway, håfa ta cho'gue yanggen, you know, malago'-ña militåt para u ma pega dos lalåhi, pues ma pega nai dos. Pues kada biåhi humålom huyong si unu gi lahi si Marion, ayu hu hasso kao para måtto tåtte. Ya hunggan, måtto tåtte dos. Guåhu lokkue' yanggen humånao yu', ma hasso kao bai fåtto tåtte. Lao yanggen esta 1, 2, 3 meses esta maloffan, ti un hasso esta nu siha. Sa' esta på'go na ni bala, ni pakpak i bomb, i paki. Tras manggaige gi halom i tank, ma ågang i tank na hiniisa gi halom tåno'. I lugåt-hu nai gi halom i tank, eyu gumå'-hu. Eyu na mumaek yu', eyu na mamaek yu' gi halom i tank. Ti hu hasso kao para u ma paki iyo-ku tank or manggacha mine o para u pakpak nai. Esta yanggen esta 2, 3 simåna, 3 meses na malågu taiguenao, ti un hasso ni ennao siha. Sa' esta på'go na ni ennao. Siña iyo-ku maigo' gi pupuengi ya duru mamaki lao ti un estotba yu' esta sa' put esta på'go. Pues ma sasångan na after 6 months gi in country, siña mu leave hao. Ma ågang R&R. R&R. Pues ilek-hu, oh, maolek, you know. Pues ma faisen para månu na malago' kao Hawaii or Japan or Korea, ilek-hu, bai hånao tåtte Guam. Bai check i familia-ku nai, i mañe'lu siha. Pues måtto yu'. Sumåga yu' 7 dias Guam. Pues manmagof nai i nanå-hu, tatå-hu, i mañe'lu. Lao hu tungo' na siempre ha' bai bira yu' tåtte. Pues hunggan, måtto i 7 days, hu bira yu' tåtte. Pues eyu på'go hu hasso dias på'go na malalagu hit. Meses, actually, sa' 6 months later on, manhåyan na i iyo-ku tour. Lao eyu gi ta'lo, yanggen esta måtto gi guatu ya sigi hao mamaki or, you know, håfa bidadå-mu. Tåya' esta na måtto gi ilu-mu na siña buente ti un bira tåtte Guam. Pues tåya' lokkue' na hu hasso. Pues måtto eyu na mes ni esta ma sangåni na bai hånao, bai dingu Guam. Guaha siha, maga'chong-hu siha hu lili'e' gi guatu na si Rudy Nartatez, taotao Dededo este na boy. Este na båba taotao, tåya' na manli'e' gera. Lao malago' humuyong gi ma'ågang field nai, sa' manggaige todu i, sa' put i gaige si dos Marion, i dos mañe'lu, si Bill Marion and si William. Yan guåhu. Pues ni nina'malago' nai, lao 3 dias, 3 meses ha' tetehnan i taotao. Ilek-hu, brot, equipment lao yanggen guåhu, ti hu huyong guini gi field taiguini, taiguini, pedsa short nai, 3 meses ha' tetehnan para un hånao, para un dingu i Vietnam. Ya no, no, no. Tåya' ilek-hu, okay, pues hågu. 3 dias, 3 dias ha' maloffan. Manma'attack hit gi about alas 5 gi ogga'an. Pues hohomhom ha', you know. Ya tåya' un lili'e' gi huyong sa' homhom. Eyu un lili'e' bala siha un påpak gi huyong nai siha. Pues måtto i iyo-ku platoon sergeant ilek-ña, "Miranda, your buddy's hurt. He wants to see you." Ilek-hu, "Kulan si Rudy." Ilek-hu, "Håfa che'cho'-ña?" Ilek-ña, "Målom i RPG ya dinanche i tank. Ya chinudan. Ni'ågang hao nai." Ilek-hu, "Okay, pues bai check." Pues måtto yu' guatu, gaige na esta ma estira i taotao gi hulo' i tåno' na, no, chinudan esta na todu i patås-ña. Esta, hu tungo' na i patås-ña esta båba sa' tumaiguihi guini. Tåya' un li'e' patas taiguini esta. Pues ha faisen yu' si Rudy ilek-ña, "Dan, håfa chinotto?" Ilek-hu, ti siña na siente sa' madulok ni håfa ayu mågi nu. Morphine. Morphine. Ya meggai na morphine mannå'i. Ilek-ña, "Håfa chinotto?" Ilek-hu, "Atan, you know," ilek-ña i mediku, "Mungnga nai sumangåni sa' siña bai ti mu stroke, ya pinino'." Pues hu li'e', oh, laña scratch, sa' mannå'i yu' bandage, siempre ya un bira yu' tåtte nai. Ilek-ña, "Magåhet?" Ilek-hu, "Yeah." Pues ilek-ña, "Okay." Pues ma'pos yu' tåtte nai sa' duru manmama'mamåha yu' siha. Pues ma'pos na målom i chopper ya ma konne' taotao. Tåtte hu li'e' ni manhåyan i gera, manhåyan i tropa-ku gi Vietnam, måtto yu' ta'lo Guam. Hu leave yu'. Eyigue' na hu sodda'. Hu sodda' taotao na malingu patås-ña. Ma utot nai sa' dinanche esta ni bala. Hu sangåni ilek-hu, "Atan nai Rudy, hu sangåni hao, ekua' håfa na malago' para un huyong. Put i gaige si Marion yan guåhu nai. Ya hågu sa' 3 months ha' tetehnan, humuyong hao." Pues esta på'go i taotao, gaige gi wheelchair. Scatterby nai hu li'e' taotao na ma'åse' yu'. Lao håfa ta cho'gue. Pues si Dos Marion, manmalaknos lokkue' nai. Humuyong ni para i ora-ña esta manhuyong. Guåhu lokkue' ma'pos yu' lao magof yu' nai sa' ti ma danche yu', ti ma paki yu' nai, suette, buente suette yu' na guåhu na taotao. You know, manhongge yu' na yanggen måtto ora-mu nai, para un hånao, ma'pos hao. Pues eyu hu hasso na magåhet eyu, you know, ambres hita ni este siha i taotao guini gi tano'. Guaha eyu manhoben, lao manmåtai, manma'pos nai. Pues manhongge yu' nai, you know. Ya yanggen måtto ora-mu para un hånao, maseha håfa bidådå-mu, månu gaige hao, ma'pos hao. Pues eyigue' na manhongge yu' ni ennao siha na klåsen palåbras. Ni, you know, fino' English, if it's not your time, it's not your time. Magåhet. Yeah. Pues ni manhåyan yu' Vietnam, matågo' yu' bai hånao para Fort Hood, Texas. Armor ta'lo nai i tangka. Pues ma sangåni yu' ilek-ña, "Miranda, your time is coming up." Sa' 2 åños ha' na yanggen ma draft hao, pues 2 åños ha' siña un serve gi militåt. Hågu nai på'go kao malago' un re-enlist? Pues ilek-hu, "Laña, håfa ta'lo bai cho'gue Guam yanggen måtto yu', you know. Hu tungo' na ti ma hire yu' armor, sa' tåya' tank Guam. Pues para håfa nai. Båsta bai såga." Pues sumåga yu' militåt. Hu re-enlist ya sumåga yu' ta'lo 6 years. Pues by that time nai, ilek-hu laña. Nangga, åntes di bai re-enlist, bai faisen ta'lo, bai leave, bai hånao tåtte Guam nai. Pues eyu na ni måtto yu' Guam, hu sodda' i asaguå-hu nai på'go. Maseha yu' yan si Burton Benavente. Taotao Dededo. Lao hu tungo' este na plånu desde high school. Pues hu faisen nai, kao malago' umasagua yan guåhu nai. Ilek-ña esta, ta asagua. Ilek-hu kumaolek ha' sa' ti hu faisen hao yanggen gaige yu' Vietnam sa' ti hu tungo' nai kao bai bira yu' mågi. Ilek-hu bai nangga esta måtto monhåyan i gera pues ayu na bai faisen hao. Pues hu faisen ya ilek-ña esta. Pues umasagua yu' nai gi March 27, 1971. Pues hu konne' nai si i asaguå-hu, hu konne' tåtte para sanlagu sa' pa Fort Hood, Texas yu'. Pues hu konne', actually, hu konne' pa Germany, sa' pa Germany yu'. Ni hu release yu', ma sangåni yu' na pa Germany. Okay, you know, Germany, tåya' nu li'e' Germany, pues para ta chagi. Pues hu konne' nai i asaguå-hu lokkue' pa Germany, pues humåga yu'. 3 åños Germany. Pues ni ti ya-hu Germany sa' manengneng i snow, sahnge i driver license, put yanggen para un fañugon Germany nisisita international driver's license ya. Ti, no, ti para un chule', lån, you know, ti ayu para un chule' na lisensia sa' railroad tracks, todu i train sign, todu, ti para yan Guam nai, ni tåya' ni, no, siha, taiguini. Pues båsta, hu chule', hu chagi, ma test yu', hu pass. Lao hu estudia nai. Hu estudia ya hu chule' si Shaku nu Germany. Pues humåga yu' 3 åños. Pues ni manhåyan ayu, ma pega yu' nu Fort Ord, California. Pues måtto yu' tåtte Fort Ord sa' ayu gi iyo-ku basic. Pues Fort Ord. Ya-hu Fort Ord. Pues humåga yu' ta'lo 3 åños Fort Ord. Pues måtto ta'lo i order ilek-ña pa Hawaii yu'. Like, oh, mås maolek, sigi ha' i hihot tåtte pa Guam nai. Pues humåga yu' yan i asaguå-hu Hawaii. Tres famagu'on-hu. Ya todu tres, sahnge i lugåt-ña ni mafañågu. Unu Fort Knox, Kentucky. Pues i otro Hawaii. Pues i otro Germany. Oh, bueno, ya-hu tres famalao'an, you know, maolek ha'. Pues ni manhåyan nu Hawaii, ma tågo' ta'lo taotao Biana tåtte Fort Hood, Texas. Like, okay. Pues humåga yu' Fort Hood, Texas, 3 åños ta'lo. Pues ni manhåyan ilek-ña para u pa Korea. Ilek-hu, okay. Pues hu konne' i familiå-ku ya hu drop mågi ta'lo Guam nai, hu pega guini ya guåhu humånao pa Korea un åñu. Pues ni manhåyan ayu, hu li'e' i North Korean sa' i border nai, you know, i iyo-ta patrol gi North Korean yan i South Korean, ti ma fa'maolek i dos. Pues ni manhåyan ayu, ma dångkolo ta'lo tåtte nu Fort Hood ta'lo. Esta pa kuåttro bas ta o'son nu Fort Hood lao håfa ta cho'gue, no malago' ni militåt. Pues ma pega ta'lo Fort Hood. Pues ni manhåyan Fort Hood, esta ilek-hu lån, båsta. Bai huyong. Esta kabåles nai i iyo-ku åñu ni siña yu' retired. Pues retired yu' Fort Hood, Texas. Pues eyu ha hasso gi ilu na kao para maolek nai i humuyong-ta gi Guam nai ni manhåyan yu' sa' armor yu', para håfa yu', håfa bai cho'gue guini Guam. Lao håfa bai cho'gue, siempre biahi hu kokonne' i asaguå-hu yan tres na famalao'an, tres famagu'on-hu nai. Pues måtto yu' guini. Lao macho'cho' yu', retired yu' gi 89, gi July, måtto yu' Guam. By December gi 89, esta tutuhon macho'cho', school bus driver gi Public Works. Pues macho'cho' yu' guatu. Pues hu håtsa gumå-hu yan i tres famagu'on-hu, tres famalao'an-hu. Lao på'go na biåhi, mannaigue esta famagu'on. Esta mandångkolo, esta man-move, manmåpos. Unu gaige Hawaii, otro gaige nu, sumåga nu Texas. Pues i muna'seki na hagå-hu gaige ha' guini. Guiya sumåga Guam. Hu sångan ilek-hu, konne' i familia-mu ya un hånao para salagu ya un chagi nai. Ya konne' i famagu'on-mu ya un siña buente mås maolek kinu este na lugåt. Ti manmalago'. Pues esta mañåga guini Guam. Esta på'go gaige ha' guini Guam. Esta hu na'empastor i gumå'-hu, you know, retired yu' gi militåt, 100% VA disability put i tatalo-hu ni gaige yu' Vietnam, oh, ti sa'. Este na i tatalo-hu, ni estaba yu' Vietnam, gi mu'omak yu' na gi sanhiyong. Put 5 gallon na malalago gi hånom. Pues hu pega na i 5 gallon gi hulo' i tank. Ya mu'omak yu', pues ni dumeha yu' påpa'. Poddong ya danche i tatalo-hu nai. Pues ayugue' muna'puti i tatalo-hu, manå'i yu' nu 100% VA disability. So, ayugue' na på'go na VA disabled yu' nai. Hu chagi ha' mañugon na yu' nu bus gi, lao ti åpmam, 18 years ha', duru puti tatalo-hu. Pues, ti siña yu' na macho'cho', pues, ayugue' na manå'i yu' disabled. Yeah. So, Lao sa' put ennao i poddong i tangke gi hilo'-mu, no? I 5 gallon na hånom gi tatalo-hu ni mu'omak yu'. Ennao guatu gi lugåt i Vietnam ti, you know, i iyo-mu fatigue. Åplacha kinu åplacha. Ya guaha na biåhi un chuchule' tåli yan godde sa' mampos na dångkolo magågu manå'ne hao sa' ti manå'ne hao ni i magågu ni para u fitme. Maseha håfa na magågu, esta gåsgas, ayugue' un usa. Hågu på'go un cho'gue para un godde, para un håtsa hulo' gi patås-mu sa' mampos anåkko'. Ya, you know, ti un talalaka' magågu-mu kada diha. Ti siña. I batbas-mu anåkko', ya tåya' batberu, tåya'. Manggaige gi halom tåno', tåya' na hu li'e' klåp taiguenao siha gi Vietnam. Tåya' ni enao siha. Pues guaha ta'lo guini mås question. Ilek-ña guini, amånu guatu giya Vietnam na humånao hao? Håfa dipotsi che'cho'-mu guihi guatu? Okay. Ni måtto yu' Vietnam, ha pega yu' Bien Hoa. Ayugue' na gaige iyo-ku unit. Este na unit. Ayugue' na gaige Bien Hoa. Ya i che'cho'-hu guatu, ma ågang nu Armor Reconnaissance Specialist. Kalan bunitu na na'an lao, bai sångan nu ti gos maolek sa' halom tåno' na gaige hao, manespipia hao, you know, i båba siha na klåsen taotao. Lao yanggen gaige hao na gi halom tåno' debi un atan i reyå-mu. Kao guaha booby trap, i booby trap gi lugåt ni yanggen poddong hao, sine'se hao todu ni pi'ao ni mapega gi påpa' i hoyu. O i booby trap, påkpak gi me'nan patås-mu, malingu patås-mu. Todu enao siha. Armor, ayugue' ma ågang Armor Reconnaissance Specialist. Scout. Pero yan ayu TV un li'e' cowboy and Indians. Guaha na biåhi guaha ayu na taotao gi me'nan i taotao manespipia Indian, scout, eh. Pues, parehu yan guåhu, taiguenao siha na cho'cho'. Pues peligro magåhet, no, na Måtto gi peligro. Parehu yan infantry. Parehu yan infantry. Pues, håfa mås makkat na eksperiensia-mu gi militåt gi duranten tiempo-mu giya Vietnam? Eyu siña hu sangåni hao na kao para un bira tåtte gi lugåt-mu. Kao para u mapaki hao. O mapakpak i iyo-mu tank ni dångkolon bomb o mine ya ti un lå'la' nai, taiguenao siha. Eyu gi militåt. Sa' yanggen taigue gi lugåt ni peligro pues ti hu båba. Meggai na maolek ni båba. Eyu ni gaige hao gi gera, tiempon gera, eyu na båba. Ya håfa siha kao fuera ki ennao minakkat na eksperiensia, no, lao eyu håfa na'triste para hågu? Tåya' lokkue' no, Tåya' nu hasso ni siha i triste sa' manggaige esta guåhu. Manggaige famagu'on-hu. Ya kada diha, kada puengi hu lili'e' famagu'on-hu. Yanggen matira yu' gi che'cho'. Pues tåya' ni ayu ni hu hasso båba na taiguini yan taiguini sa' ennao na klåsen ni hasso. Ti gos maolek para hita, you know. Maolekña guåhu mano'gue yu' na you take it day by day. You know, what comes, comes, what goes, goes. Yeah. Pues annai gaige hao gi guatu gi Vietnam, ayu håfa na klåsen, håfa siha un chocho'gue ni ayu para u gai minagof? Ayu gi, chalek minagof, håfa na. Ti gos meggai ayu na klåsen ni ayu ti para un mamagof sa' håyi para un mamagof sa' gaige gi gera. Ti un tungo' un kakagai pa' kimu, mana'mafamokkat hao gi halom tåno', manespipia Vietnamese. Tåya' guini månnge' o bunitu or maolek. Puru ayu un hasso kao para u mapaki hao, pat para un fåtto, para un boka la'månna, para un Pues ayu kalan mås tåya' tiempo, no, para un hasso. Tåya' ni, no, siha. Ni yanggen para un fångge' kåtta gi para i familia-mu. Aplasta i pen, i påppet, ya håfa ta cho'gue. Mana'aplasta todu i kanaita, you know, tåya' siña håfa un cho'gue. Pues siempre un cho'gue håfa siña, you know, månu na maolek para hågu. Ilek-mu na i Chamoru guini un li'e', no, si dos chume'lu, si Marion. Kao guaha otro siha na Chamoru, no, ha li'e'-mu? Eyu ni gaige yu' gi eyu na kompania, eyu na Chamoru. Si Rudy Natartis, Doctor Dededo, si Bill Marion, and si Robert, Bob Marion, Tato Hågat. Eyu na Chamoru, tres, kuåttro put todu. Lao annai gaige hamyo hågu yan eyi i mangga'chong-mu siha Mañamoru, kao guaha na eyi un a'atan håyi siha, kao guaha otro na Mañamoru gi? In tingo' håyi manmåfatto gi eyu na kompania gi pupuengi sa' i tiempon i oran boka. I oran boka gi guatu maipe na klåsen nengkanno'. Ti eyi C-ration pat taiguenao siha, maipe. Manhålom i chopper, man-deliver ice, gimen, resupply nai para hita. Sa' i nengkanno'. Pues siempre ta tungo' yanggen guaha nuebu na Chamoru manhålom lao tåya', eyu i kuåttro. Eyu na manali'e' hamyo, yanggen mañaina hamyo para håfa. Yeah, i oran boka, sa' kada diha, sångan na tank manhånao, manespipia, you know. Pues ti kuånto bai ti manadit, oh, de sa' manmachalapon hit, sa' gaige yu' guini mågi na lugåt, gaige si Mary otro lugåt. Pues ti ma allet gi ha'åni, esta eyi pupuengi esta para oran sena, eyi guini na ma allet. Pues, håfa opinion-mu put i enemigu? Eyu siña hu sangåni hao na sa' ni manhåyan na i tiempon gera, ma allet yan este siha Chamoru, eyi ga'chong-hu siha. Hu li'e' gi Fort Hood, Texas. You know, yanggen ma allet, yanggen mana'bisita nai gi tiempon ni gaige hit nu Fort Hood, Texas. Manmagof hit sa', you know, tåya' sinudan. Fuera di si Rudy Natartis lao eyu na boy sa' ma medical discharge sa' ti siña gi militåt yan un patås-ña. Pues eyu lao eyi dos che'lu. Kada biåhi ma allet nai manmagof hit, you know, man get together sa' manlå'la' nai, tåya' sinudan. Ya fuera ki i enemigu, eyi taotao i Vietnam siha, håfa nu siniente-mu put siha? Ya, kada biåhi hu hasso eyi ni ilek-ña i Ten Commandment, thou shalt not kill, nai. Lao håfa para un sangåni militåt nai nu siha? Na chagi ma båba ilu-mu. Yanggen ti un puno', pues siha siempre pumuno'. Oh, magåhet. Pues siempre nai, håfa ta, lao hunggan, såpet para un li'e' nu siha i taotao, i na taotao siha ni Manmåmåtai sa' hu li'e' meggai manmåtai. Ayu na ogga'an ni chinudan si Rudy Natartis, manma-attack gi homu ha', ya ti un lili'e' i taotao, na esta manhålom gi barbed wire, sa' esta para u fanhålom gi lugåt-ta nai, ni manggaige hit. Lao ni manana, ya in li'e' todu i måtai gi mana'aklayi gi nina'båba nai si Temo, lao håfa ta cho'gue. Pues in chile' på'go todu, in laknos todu siha gi halåmli. Ya in laknos todu i taotao-ña. Bula i mandinanche ni bala, taigue otro bandan faisen-ñiha, tai patas o taigue tiyan. Lao siempre nai un sigi ha' un påtte håfa para un cho'gue. Ti siña para un såga, you know, un sigi ha' para un kåtte, siempre un cho'gue che'cho'-mu. Pues in batsala, in laknos nai på'go todu i taotao ni gaige hålom gi halåmli, ni mangåddon, lao mangginacha nai ni bala, pues manmåtai nai guini, pues in laknos todu siha ya un pega nai gi un lugåt. Pues måtto i, ti hu hongge na para u cho'gue este militåt lao buente ayugue' iyon-ñiha nu ma sasangan na we have to do this. Even though we don't like it, we have to do it. In laknos todu i taotao gi mangåddon gi halåmli ya in pega gi un lugåt, pues måtto i bulldozer ya manguaddok dångkolon hoyu ta tåddong. Pues ma chule' todu i måtai ya ma dångo hålom, pues ma tåmpe ha'. Ma'pos hit. Atan nai na siha. Hågu nai ni saina ni gai famagu'on taiguenao. Siempre un hasso kao mångge ilek-hu kao maseha mamatkat i lugåt or ma ågang ya ma pega na estague' na manggaige meggai måtai lao tåya'. Pues i taotao-miyu gi militåt pat i enemigu, i taotao Vietnam? I Viet Cong nai. Ayugue' manmåtai siha manggaige ni ma håfot. Okay. Lao ekua' nai kao ma pega sign o ma ågang i aturidåt na estague' na manggaige todu i manmåtai na ma håfot. Ti hu tungo'. Wow. Magåhet na si chetton siempre gi hinasso. Sa' bisågu na ni ta na'taotao hao, no, sa' i komu ti ta tungo', no, i malakmånu i famagu'on. I famagu'on-mu nai kao lå'la' pat esta måtai o ti ta tungo'. Kao guaha espesiåt na okasión guihi, o espesiåt taiguihi annai manmåtto nu i taotao Guam para u fan entertain? Måtto i, hunggan hu hasso na tiempo ni måtto i gobetnu. Ya manmanule' paketi taiguenao siha. Tåya' na manmåtto enao siha gi huyong ni gaige yu'. Lao måtto i regålu para hågu? Måtto i paketi, lao mailman si Rudy Natartis, chule' para guåhu. Ti na'dañu i paketi-mu ginen nanå-mu nai. Chuchule' i gobetnu lao ti siña humuyong guini. Sa', you know, i peligro. Pues ayu na måtto nu ayu annai gaige nu annai såfo', siha ni, yeah. Ti mana'huyong guatu. Ti mana'huyong, ai. Forget it. Må'rege nu siha yanggen manggaige gi fihu nai, ni manggaige gera. Hunggan buente manggaige gi halom i base camp ni tåya' na manli'e' yu', tåya' na manli'e' paki, pat tåya' na påkpak i paki. Ayugue' siha buente na manggaige nu siha. Yeah. Magåhet na hunggan malili'e' gobetnu ilek-ña, oh, hunggan hu li'e' gobetnu ilek-hu. Maolek, sa' hu li'e' gobetnu lao guåhu, tåya' na måtto gi. Lao håfa ta cho'gue. Kao parehu siniente-mu put i militåt, i setbisio despues di gera yan åntes? På'go na tiempo i militåt, ti parehu yan åntes. Mås presensia på'go i militåt. Esta humuyong yu' desde 89, esta kana 30, esta matalaika todu i militåt. Ti siña håfa sangåni yu' på'go sa', you know, ti hu tungo' på'go put i militåt. Lao este bai sangåni yu' na yanggen håyi na påtgon hu li'e' na ilek-ña para u hålom, malago' para u hålom gi setbisio, hu rekomenda na hålom gi Air Force. Yanggen hågu na klåsen boy ni bråbu, Ya ya-mu militåt, pues hålom gi Marines o Navy, mungnga gi Army o pat i Marines ya. Tokka hao. I mean, guaha na eyi na boy, guaha eyi na famagu'on manbråbu. Siña buente no problem, ma cho'gue ha' nai che'cho'-ña. Lao bula eyu ti siña mankapås para ennao siha na klåsen. På'go na tiempo buente, hunggan, ti mana'dadangas hao esta. Tungo'. Håfa ma tratå-mu despues di gera, anai un bira hao tåtte gi familiå-mu, gi tano'-mu? Oh, ni humuyong yu' gi militåt, måtto yu' tåtte gi tano'-hu nai yan i familiå-ku. Gos magof yu'. Eyu, tåya' nu hasso i militåt esta ni yu' ni måtto yu' guini. Lao guaha na biåhi, meggai biåhi, ma guifi yu', ya gaige i militåt gi halom ilu. Magåhet, no. Ti siña para un eskapåyi ennao siha. Puede ennao siha i tiempon gera, taiguenao. Mappot para un eskapåyi. Chetton, no, gi chetton. Guaha atan na kumuekuentos yu' ni na'kåkåtti yu' put eyu. Sa' magåhet. Ti siña un na'falefa ennao siha. Kao kontento hao ni setbisio ni ma ofresi hao komo beteråno? Hunggan, lao ti todu. Unu gi espitåt, tåya' na, you know, mana'apåsi gi espitåt, i asaguå-hu tåya' na mana'apåsi gi espitåt. I famagu'on-hu ni mandikike' ha', ma gogos atendi siha ni militåt ni gi espitåt siha. Eyigue' hu aprueba. I retirement, I mean, ni gaige yu' Vietnam, hokka mannå'i na 66 pesos gi mes. Dididisel, håfa na didisel, håfa, yanggen dinanche ni bala or keyo, $66 para u mannå'i hao ni salepe'-mu, sa' put i gumegera. Pura, no sé, lao håfa ta cho'gue. Anyway, lao magof yu' ni bai huyong sa' hu tungo' na siempre ha setbe yu' ni militåt. Esta på'go, dos iyo-ku. Siña humånao yu' para Naval Hospital, o siña humånao yu' para VA. Bula sumåonao na suette yu' na taotao. Sa' guaha yu' na taotao, para i veteran ni mañåga gi militåt 2 åños, 3 åños, pues manhuyong. Pues veteran ennao siha nai. Lao ti parehu yan guåhu. Ennao siha sa' i VA, that's it. Guaha na biåhi tåya' salepe'-ña. Guaha na biåhi tåya' åmot. You know, annai ma å'asi ni na siha na klåsen taotao nai lao. Håfa bai cho'gue, ti siña hu tulaika i sistema. Siempre mantaiguenao na siha. Guaha sa' na kabåles, no? Guaha na sa' kabåles, but ilek-ña i mediku, you are very lucky, young man, 'cause you can go to the VA or you can go to Naval, any hospital. But magåhet nai, I serve my time for that. Okay. Pues, you know, ti siña nai ma sangåni yu' na, oh, taiguini, taiguini, na, ti manhongge yu' ni ennao. I did what I have to do and I did it. So I deserve what I have now. Yeah. Håfa siha maolek para hågu, yan håfa ti maolek gi setbisio siha para i beteråno? Håfa ti, ni gaige yu' gi militåt, i iyo-ku MOS, i che'cho'-hu, i bidådå-hu. Eyi na ti ya-hu i militåt sa' un didingu i familiå-mu. Guaha na biåhi matågo' yu' bai hånao pa Hawaii, Korea, for training. 3 mes, I mean, guaha na biåhi 2 mes, manhånao pa training nai. Pues un pepega på'go i familiå-mu tåtte. Happen ennao giya guåhu ni gaige yu' Fort Hood, Texas. Ma sangåni yu' na bai eskuela gi Fort Knox, Kentucky for 3 months nai. Ya gaige yu' gi sanhiyong, gaige yu' gi halom i base trabiha. Gaige yu' gi sanhiyong, hu nanangga i quarters. Para ma ågang yu' nai pa quarters, yanggen guaha opening. Pues, ti siña bai gaige sa' nisisita bai hånao bai eskuela. Ya tåya' håfa siña, siempre un cho'gue håfa matåtågo'. Pues, annai båba yu' nai sa' i asaguå-hu på'go, guiya la'mon. Guiya på'go nisisita para hånao para housing, para este, para ma cho'gue i påppet para ma deliver i household goods, para u sign i påppet para i house, todu enao siha. Este na i famalao'an i debi un metgot sa' yanggen taiguihi na i asaguå-mu. Pues maolekña un fanespipia ga'chong-mu siha ni siña un ayuda hao. Eyu i baba-ña gi militåt taiguenao siha na klåsen cho'cho'. Ni ma tågo' para un hånao para un training ya pega i asaguå-mu ya guiya la'mon, yan i famagu'on-ña, you know, i famagu'on, yan håfa siha para un cho'gue. Eyu na tiempo na nina'baba yu' yanggen taigue yu' gi gima' nai ya hu tungo' na siempre i asaguå på'go la'mon i famagu'on yan håfa siha para u cho'gue. Lao debi ha' nai lokkue' i asaguå-mu o para håfa. Un na'metgot gue' ya u cho'gue nai, håfa siña cho'gue. Sa' taigue hao. Other than that, yanggen gaige hao gi gima', you know, guåhu, meggaiña na biahi guåhu chumocho gi todu i che'cho' nai. Ya i asaguå på'go la'mon i famagu'on, gi eskuela para håfa. Eyu i hu tungo' put i gi militåt na ti gos ya-hu. Para enao siha na klåsen. Ya este militåt, para ke siha ni hågu ni hoy ni goy. So, esta un sångan na para un hånao para håfa para un cho'gue, pues debi un cho'gue. Eyu. Fuera ki eyi un sångan nu gi lataftaf, lao håfa na mensåhi pat abisu siña un nå'i i manhoben ni put i militåt? Eyu bai sangåni na metgot hao gi militåt sa' ti guaha eyi na taotao kapås para enao siha. Guaha eyi na taotao ti siña. Pues eyu siña hu sangåni yanggen malago' nai para un hålom gi militåt. Maolekña un hålom gi eyi Air Force, Air Force, librådu este Air Force, bai sangåni na magåhet. Ti parehu yan i Army o para i Marines. I Navy, ti gos maolek lokkue' sa' meggaiña na biahi un dingu asaguå-mu sa' ma pega hao gi tasi, gi sanhiyong gi båtko ya guaha na biahi 6 meses, 1 åñu ti un li'e' i famagu'on-mu. Ti gos maolek ayu na lugåt. Lao guaha na esta manhåyan yu', pues siña yu' kumuentos taiguenao sa' esta manhåyan yu' nai ya siña hu sangåni hoben boy siha, håfa na setbisio maolek, pues. Sa' yanggen hu li'e' påtgon na bråbu nai ya sigi malago'-ña, pues, chagi. You know, yanggen ya-mu, ya maolek på'go, pues, påtiki, un cho'gue håfa ya-mu sa'. Ti todu eyi maolek para u fåtto gi iyo-ku. Guaha eyi mappot. Lao håfa ta cho'gue, siempre ta cho'gue, cho'ta. Pues, guaha mås malago'-mu para un sångan put i tiempo-mu ni gaige hao nu Vietnam? Sa' guaha na meggai na puti. Sa' hu tungo' sa' guaha na meggai na biahi na kåkåti yu' sa' hu hasso siha. Ya siña hu sangåni hamyo esta. Agradesi na måtto hao ya. Hunggan sa' hu tungo' na siempre humuyong i taiguini na piniti sa' yanggen kumuentos yu' put Vietnam sa' hu lili'e'. Pero i taotao ni hu tungo' ma sasangan na enemy lao taotao. Taotao. You know. Ya pon håfa eyi påtgon guatu ya nina'nå'na tåtåna ta tungo' mana'gaige. Ti maolek. Esta, si Yu'os ma'åse'. Esta. Hu agradesi. Yeah.